Mborayhu ojehai'akue tuguýpe, Amor escrito con sangre he'isépe hína che angirũ. Iñimportánte ko la San Mateo, ko'ág̃a peteĩ discípulo de Jesús va'ekue avei. Ha ha'éngo oheja ñande registrado ko iñevangelio según San Mateo 21, versículo 10 ha 11-pe. Pe Jesús oike oguare Jerusalénpe ha opyta amo yvate amoite en la cumbre del monte. Ha la ciudad, la tavayguakuéra oñekonmove opyta oñemondyipa hikuái. Al punto que oñepyrũ la gentekuéra he'i, Mátepa kóa? Ha la gentekuéra he'ijoa, Péango Jesús el profeta, péango pe Nazaret Galileaguángo pe. Péicha oporandu he'i. Ha ñande ñañeporandu máva piko la Jesús ndéve g̃uarã ha chéve g̃uarã? Para Adán, por ejemplo, he'i va'ekue chupe la Jesús mismo oĩrõ guare pe jardín del Edénpe, pe kuña membyréngo upéva ha'érata simiente de la mujer, ha péva hína la para Adán, la simiente de la mujer. Abrahánpe g̃uarã katu pe mburuvicha guasu oguerútava py'aguapy. Isaíaspe g̃uarã hérata kuri Emanuel, Ñandejára ñanendive, el Príncipe de la Paz. Jeremíaspe g̃uarã kuri péango pe rráma de David, Ñandejára ha'e la oguerúta ñandéve la hustísia. Para Daniel, pe ha'e la Ñandejára rembiguái, el Mesías, el enviado. Juan el Bautista-pe g̃uarã katu, péango pe Ñandejára ovecha omopotĩta ñande rekove pe angaipágui, he'iva'erãmo'ã, El Cordero de Dios que quita los pecados del mundo, he'ise péva hína. Ha para el Dios Padre, Jesús ojebautisa g̃uahẽ oikuaa mba'épa el Padre he'i, Kóa ha'e la che ra'y añetete che ahayhuetéva. El propio Padre desde el cielo reconoce ichupe. Ha los discípulos-pe g̃uarã katu ha'e, Kóa la Ñandejára rembiguái, kóa ha'e la Ñandejára remimbou, péva ha'e la Príncipe de la vida, Redentor del mundo. Péicha opensamo'ã los discípulos. Ha peikuaáiko mba'épa opensamo'ã pe aña. Ha'e he'i, Ah, chéngo roikuaa mávapa nde. Ndéngo ha'e pe Ñandejára remimbou. El propio Satanás orrekonosemi la Jesúspe ke ha'eha la Ñandejára remimbou hague. Ha nde ha che, mba'e ñandéve g̃uarã la Jesucristo? Ha'e piko ma ñandéve g̃uarã la Salvador, la Rey, el enviado de Dios, pe tape añetete? Mba'épa ndéve g̃uarã hína la Jesucristo che angirũ? Ejepy'amongetamína péva, he'iángo Lunes Santo. Ha iporã arãngo ñamoñepyrũ jahávo ko Semana Santa, cada día ñajepy'amongetami ke ha'e ñanderayhuetereígui ohai hague tuguýpe la imborayhu ñanderayhupápe. Ejepy'amongetamína péva che angirũ ko árape, Ñandejára tanderovasa ha tanesostene en este momento de cuaresma, de más que todo de cuarentena jarekóva ha avei ko Semana Santa aja.